Mamiza Björn. I pray for the youth. Ndizwa lonakele, bro. What is going on? I don't know, bro. What's happening? Apha elizweni. Thixo Bawo, sikelela bonke abantu bakho kuzo zonke indlela abazicingayo. Cela ubasikelele, ubanqobele konke okubi, ubacingise okuhle kuphela entliziyweni zabo. Uyinkosi, Baba wethu namandla, akekho umuntu ongangabaza amandla wakho. Baba wethu namandla, nguwe wethu ithemba lam, andinalo elinye ithemba ngaphandle kwakho. Oh my God, ndazama zama impilo mfethu, khange kube lula ngoba siqala le way. Nkosana, ababantu bakufisha nawe, abacingeli okuhle, bacingeli ububi. Thixo Bawo, nguye othumile unkosana, uyavutha phaa ngezantsi, uzama ukutshintsha isizwe sakho. Oh my God, sayenza nyani unkosana, nguye ndifuna atshintshe elaa lizwe lonakele. Thixo Bawo, umthuma njani unkosana? Zange umnika amandla phaya kulaa ndawo akuyo. Andifuna ukuxoka, unkosana unzinyelwe, kanti sithini ngonkosana ungabaza amandla akhe? Oh my God, ndamnika amandla xa siwezalwa, yavutha unkosana futhi asoze besacikwa. Songamthola ehamba yedwa esitratweni unkosana, uthi ilizwe lonakele kuyo yonke indawo. I pray for youth ukuba ilizwe malibe grand. I pray for youth ukuba ilizwe malibe grand. Umkhululi wethu ufikile kuthi, inhliziyo zethu mazivuye futhi. Umkhululi ufikile, umkhululi semvile. Thixo, ndinayo laa feeling yokuba ndizulasta kulo mhlaba. Sibuyele kuwe Thixo, sikuthandaze ngobukho bakho. Ndiyazi andizulasta njengoba ndisenza ngolu hlobo, zo-advertise izinto ezenzekayo kulo mhlaba. Abanye benu sebesetyenziswa ngusathane, babhizi batyana nee-drugs apha estratweni. Abanye bayaloya phofu kuyo yonke indawo. Abanye sebethatha imiphefumlo besebancane. Abanye abazali abasathethi nabantu babo, yile nto sebemitha ngolu hlobo elizweni. Andikwazi ukuthetha nabo abantu benu nina xa senifuna ukuya phambili, vele nilibale zitshomi kunye nezilingo ezenzekayo empilweni. Phuma elalini uhambe ubone ezinye iindawo, wena uzoba ngumsimelelo kona uzoyazi lo way. Cela uzapha mpumelelo mfethu, andizukwenzano. Ndibona nalaa mntana ndithi hi, athi unjani? Ndibona ndiphatha i-high high, ndibona ndibethwa naluvalo. I crazy this boy like ndifuna i-future grand. If iyibonene iyophinde ibonane. Ankele, cela undiphe ithuba ndikwazi nokuziveza khona, aba bantu bandithatha kancane. Time is over now, kuthiwa impilo ayileqwa, ifuna abantu bazaziyo bafunani. If awukazazi uzophinde uzazi. Musukuvuma mntasekhaya, khawuzame ukuziveza. If iyibonene iyophinde ibonane. If iyibonene iyophinde ibonane. Hayibo, ovundla ndoshe, omnqanga, obhodlela encingwane, omaqhamkane, obheshi, onikhwe, ondala, umfazi onqelebeleni, oncelisa umntana ngaphesheya. Respect abantu nawe mfethu, uzazi ukuba ungubani, usuka kweyiphi indawo. Ndisuka phaya kulanikwe wayubuza, ndibona indlela oza ngayo futhi iyethusa, ithusa abantu abaninzi. Kufanele usithi awuzulasta kulo mhlaba, thina singabanye siphethwe nangumona. Thina sithini isibongo zakho? Hayibo, ovundla ndoshe, umnqanga, obhodlela encingwane, omaqhamkane, obheshi, onikhwe, ondala, umfazi onqelebeleni, oncelisa umntana ngaphesheya.